Усалӑн ури саккӑр, вӑл таҫта та ҫитет, теҫҫӗ халӑхра. Тӑнӑҫлӑха упрасси пирки Комсомольски районӗнчи Хирти Явӑшри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта калаҫрӗҫ. Кунта терроризмӑн тӗнӗ ҫук ятпа республика шайӗнчи семинар-практикум иртрӗ. Мероприятие Чӑваш Енри терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ертӳҫисем, тӗн ҫыннисем, вӗрентӳ учрежденийӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫалхи ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ Питӗр хули. Ҫак хӑрушӑ куна пурте астӑваҫҫӗ. Ҫынсен тискерлӗхне пула хулари метрора пуйӑс сирпӗннӗ. 14 айӑпсӑр ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 50 яхӑн ҫын суранланнӑ. Ҫавна май ҫӗршывра халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ӗҫе вӑйлатнӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе лӑпкӑ регион шутланать. Семинар-практикума хутшӑнакансем терроризм ҫулне пӳлмелли майсене, тискер ӗҫсене халӑхра, уйрӑмах шкул ачисемпе ҫамрӑксен хушшинче, сарма памалла маррине палӑртрӗҫ. Ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ку чухне ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫе тата тӗрлӗ мероприятисене явӑҫтарни вырӑнлӑ. Шкул ачисем ислампа православи тӗнне мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслеме олимпиада, Коранпа псалтире вулакансен конкурсӗ иртрӗ. Пирӗн класра чӑвашсем те, тутарсем те пур. Эпир вӗсемпе туслӑ пурӑнатпӑр, яланах пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Комсомольский район вӑл ҫав енпе питӗ интереслӗ пулин кунта уже миҫе ӗмӗр чӑвашсемпе тутарсем пурӑнаҫ. Туслӑн пурӑнаҫ. Эп хам вот асатте, асанне каланине пӗлеп. Вӗсем мӗнле унчченех туслӑ пурӑннӑ. Паянхи кун та кунта, значит, чӑвашсем, тутарсем пурӑнаҫ, пӗрле шкулта вӗренеҫ, пӗрле хуҫалӑхсенче ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн проблема ку ҫук темелле пулин те. Кунта лайӑх пример пур, мӗнле икӗ халӑх, виҫӗ халӑх пӗрле туслӑ пурӑнни. Чӑвашсене ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫапла каланӑ: «Вырӑс патшалӑхне шанса пурӑнӑр, ӑна юратӑр, вӑл сирӗн аннӗр пулӗ». Патриархӑн халалне чуна хывнӑ чӑвашсем ытти халӑх тӗлӗшпе те тимлӗ, сапӑр, ҫукшӑн-пуршӑн чаркӑшса ҫӳремеҫҫӗ. Ҫак пахалӑхсене ют ҫӗршыв ҫыннисем те палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Адушкин.